Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Вавож ёросысь «Колос» возёсын бадӟым кулэяськон дояръёслы. Татын бадӟым, 1700 йырлы ферма пукто. «Чеберай» марафонлэн одӥгез люкетэз йылпумъяськиз. «Инстачеберай» конкурсын вормись пусъемын. Вуоно арняысен Россилэн огазеям командаезлэн Сочиын тренировкаосыз кутско. Отчы дасяське Влад Лекомцев но. Табере радызъя. Жуг-жагез висъяса люкан понна контейнеръёс пуктылыны кутскизы Ижкарын. Матысь дыре 500 выль бекчеос кар азбаръёсын кылдозы. Унозэ соосты «Чисто по-удмуртски» экомарафонэ пыриськемъёслэн коркаоссы доры интыяны чакламын. Озьы ик контейнеръёс Устинов ёросысь трос калыко юртъёс дорын сылозы. Жагез висъяса люкан бордо ӧнерчиос вань улӥсьёсты итӥськыны куро. Со понна ӵужо-вожо контейнеръёслэн сылон интыоссы регоператорлэн сайтаз пусъемын луозы. Озьы ик отын тужгес кышкытлыко арбериосты, градусникъёсты, батарейкаосты, лампаосты куян интыос сярысь ивортон луоз. Вавож ёросысь «Колос» возёсын бадӟым кулэяськон дояръёслы. Татын бадӟым, 1700 йырлы ферма пукто. Нырысетӥ кык корпусъёс дась луозы ини сӥзьыл. Лэсьтӥськонэн ӵош воргоронъёсты скал кыскыны дышето, выль ужан интыос соослы гинэ кутыны чакламын. 400 с копейками тут, 400 с копейками тут. И вот где вот землю возят, да, в этом участке тоже ещё два корпуса. Вот параллельно, они смежные. Симметричное здание будет. Быдӟым лэсьтӥськон ужез кылем арын тулыс кутскизы. Ӵектосъя, татын скалъёслы ньыль корпус но нимаз йӧл кыскон юрт ӝутэмын луоз. Нош азьланяз кунян ваён но кунянъёсты вордон корпусъёс бордаз интыяськозы на. Таяз аре запланировано запустить кык коровникез, кудӥз пуктэмын, и молочный блокез. Йылпумъяны малпаськом октябре, таяз аре ужез вань ай. «Колос» возёсын, мукет эштосъёсын сямен ик, табышсылэн бадӟым люкетэз йӧллэсь люкаське. За 2017 год мы надоили 20 800 тонн молока, и по этому показателю мы вошли в топ-50 производителей молока. Это российский рейтинг, который делает независимая организация под названием журнал Dairy News. Это первое хозяйство в Удмуртской Республике, которое попало в этот рейтинг. Туннэ эштосын нуналаз 70 тонна йӧл кыско. Уксёе берыктоно ке, со 1,5 миллион манет луэ. Выль фермазы 1700 скаллы чакламын. Озьы бере, нуналлы быдэ 25-30 тонна ватсаськоз на. Али милям 3000 скалмы, а сое усьтӥм ке, милям 4500 луоз. Конечно, милям основной проблема луоз пудо сиён кытысь дасяны. Ми кутским ини дасяськыны, кызьы со вопросэз решить карыны. Конечно, в связи с тем, что ми рапсен заниматься карыны кутским, потому что тоже со умой, выгодной культура. Выль фермаын воргоронъёс гинэ ужалозы. Озьы азьвыл ик чаклазы: пӧрмоз яке уз, дыр возьматоз. Али мылкыд карисьёсты дышетыны кутскизы ини. Тани ньыль пиосмурт соглаш кариськизы, али ужало. 50 000 басьтозы. Но нырысьсэ ӝынызэ гинэ пуктозы, нырысь сразу сомында трос уз луы дыр ай. Пумен, если ваньмыз кыстӥськиз ке, ньыль корпус ик ужаз ке, соку 50-60 луыны кулэ. Выль фермаын 12 дояръёс ужалозы. Одӥгез соос пӧлын Александр Шемякин. Секыт пока номыр но ӧвӧл, ваньмыз капчи мынэ. Ветлӥ маме доры пичи дырам фермае, скал кыскыны юрттыны. И вот, сэре малпасько вал ас понна, в будущем то, что мон тоже туртозь ик скал кыскыны шуыса. И тани сюри мон скал кыскыны. Дояръёс выль ужан интыязы сӥзьыл выжозы ини. Со вакытлы 300 йыр куӵо скалъёс басьтозы, нош мукетъёссэ асьсэ кунянъёссылэсь будэтозы. Светлана Добрякова, Елена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Нош Пенси фондын страховой пенсиосты будэтэм арлыдъя юнматъяны кутскизы. Кат радлыкъя, та арысен пенсие потон арлыд ӝыны арлы йылӥз. Воштӥськонъёс улэ нырысетӥосыз пӧлын сюризы 1964-тӥ арлэн кутсконаз вордӥськем нылкышноос но 1959-тӥ арлэн нырысетӥ толэзяз вордӥськем воргоронъёс. Сыӵеос шаерамы 1225 адями. Пӧсьтолэзе соослы страховой пенсия юнматэмын. Азьвыл катъя та адямиос толшор толэзе пенсие потысалзы ини. Тулыспал толэзе вордӥськемъёслы пенсия юнматэмын луоз гудырикошкон толэзе. Но пенсие потон понна стажъя но коэффициентъёсъя куронъёслы тупаны кулэ на. Пенсие потон понна кулэ страховой стаж но пенсионный балл. 2019-тӥ аре пенсие потон понна 10 ар страховой стаж кулэ но 16,2 пенсионный балл. Эскерыны пенсионной правоез но заявление сётыны луоз личный кабинет пыр но госуслуга пыр. Озьы ик пенсионной фондлэн клиентской службаосаз но МФЦ-э лыктыса. Удмуртиысь тазалыкез утёнъя министрез Игорь Титовез уж интыысьтыз мозмытӥзы. Со сярысь улосвыл тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службаез ивортэ. Указэз Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов туннэ гожтӥз. Игорь Титовлэн кошконэз мукет уже выжеменыз герӟаськемын. Тодады вайто, Игорь Титовез Удмуртиысь тазалыкез утёнъя министре 2018-тӥ арын южтолэзе юнматӥзы вал. Со дырозь со ог куинь толэзь ӵоже удысэтэн кивалтӥсьлэсь ужзэ быдэсъяз. 15 минут ӵоже ВИЧ инлык тодмо луоз. Мобильной эмлабораториос кунэз котыръяло. Нимтулэз шараятэк но дунтэк эскерон пыр потыны луонлык кылдӥз «Тест на ВИЧ» Россия акци улсын. Удмуртия 40 улосвылъёс пӧлысь 13-тӥез луиз. Кызьы шуо эмчиос, адями ВИЧ инлыксэ одно тодыны кулэ. Араз одӥг пол эскериськоно. Мобильной эмлабораториос Удмуртиысь вить каръёсын ньыль нунал ужазы ини. Огъя сюрс пала адямиос тест пыр потӥзы. Асьме шаермы понна со бадӟым лыдпус. Калык валаса пыриське, арысь аре трос но трос мылкыд карисьёс лыкто. Берло кык арзэ шаерамы ВИЧен черламъёслэн лыдзы кулэсме, шуо ӧнерчиос. Удмуртиысь эмлабораториос Киров улосэ вырӟозы, Россия акцилы йылпумъянъёсты Москваын шуркынмон толэзе лэсьтозы. Россиын матэктӥсь переписьлы дасяськон кутскиз. Со вуоно арын сӥзьыл ортчоз. Гудырикошкон толэзь пумозь регистраторъёс участокъёстӥзы ветлозы, куштӥськем но выль пуктэм юртъёсты пусъёзы. Перепись выль сямен, туала технологиосты кутыса мыноз. Озьы лыдъян-чотанлэсь бланксэ коркась потатэк, кун услугаос портал пыр гожтыны луоз, нош анкетаез кагаз интые электрон планшетэ. Юанъёс азьвыл кадесь ик: адямилэн инлыкез, ужан интыез, кыӵе кылын вераськемез но мукет. Задача переписи — переписать всё население с той целью, чтобы можно было реализовать какие-то программы. Допустим, школы, где нужно строить, где нужно строить детские сады, больницы. Ну и вот, в общем-то, всю инфраструктуру, чтобы понять, где это нужно делать. Россия ВДВ-лэсь нуналзэ пусъе. Сяме пыӵамъя Ижкарын сӥё-дано ужрадъёс ялан ӝуась тыл дорын митинген кутскизы. Туэ ВДВ-лы 89 ар тырме. Котырес лыдпуслы вуоно арын Удмуртиын вить десант школаос усьтӥськозы. Элькунысь десантникъёслэн огазеяськонзы егит лётчикъёслэн школаенызы ӵош со понна Президент фондысь грант утӥзы. Ӵектосъя со школаосы ветлӥсь пиналъёсты ВДВ-лэн историеныз тодматыны, соослэсь тазалыксэс кыдатыны, спортэ кыскыны чакламын. Туспуктэмъёс, видеоужъёс, фильмъёс но монтаж лэсьтыны удмурт анай-атайёсты дышетозы. Куарусёнэ соос понна «Аныкай» нимо медиашкола ужаны кутскоз. Дышетонэз егитъёслэн «Куара» огазеяськонзы радъялоз. Фотографъёс, видеографъёс, СММ удысын ужасьёс, соос дышетозы анай-атайёсты фотоен но камераен ужаны, видео монтировать карыны, чебер туспуктэмъёс лэсьтыны но лэсьтэм материалэз вотэсэ вӧлмытыны. Оглом луоз тямыс лекция, со сяна луозы на практической занятиос. Али вотэс бамын видео но фото удысъя тодон-валанъёссэс будэтыны мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс куто. Со понна «Аныкай» удмурт медиашколалэн ВКонтакте огиназ вазиськыны кулэ. Нош куарусёнэ очной но заочной амалъя дышетскон кутскоз. Медиашколалэсь нырысетӥ емышъёссэ толсуре дунъяны луоз ни. Нылкышно творчествоя «Чеберай» марафонлэн одӥгез люкетэз йылпумъяськиз. Проект улсын интернетын 1-тӥ пӧсьтолэзьысен «Инста-Чеберай» конкурс мынӥз. Та дыр ӵоже 60-лэсь ятыр мылкыд карисьёс вазиськизы. Кин тужгес устоезлэсь нимзэ басьтӥз но кызьы азьланьтӥськоз марафон, тодӥз Татьяна Трофимова. Ижкарысь Наталья Романова куинь мусо нылъёслэн анайзы. Пиналъёсыз будэтон, семья кусыпъёс, ас шаердэ яратон сярысь мылкыдъёссэ интернет бамъёсы гожъя. Удмурт кылын постъёс 7 ар талэсь азьло нуыны кутскиз. Мон Инстаграме огшоры но удмурт кылын нуыны яратӥсько. Малы ке шуоно, ас вордӥськем кылыным мон мургес малпаськисько. Кылъёсы узыргес, шуод-а, мар-а. И вот соин ик мон нокыӵе ӵошатскон шуыса та марафонэз ӧй адӟы, мон усьтӥ аслэсьтым сюлэмме. Ӵапак мур малпаськыны быгатэмез но удмурт кылэз интернетын быгатыса вӧлмытэмез Натальялы «Инста-чеберай» нимез басьтыны юрттӥз. Соин ӵош марафонэ 60-лэсь ятыр нылъёс но нылкышноос пыриськизы. Огазеяз со 16 аресысен 60 аресозь анай-кенакъёсты. Чебер туспуктэм сяна, конкурсанткаос удмурт кылын мур пуштросо гожъяськыны быгатэмзэс возьматӥзы. Проект удмурт блогинлы сюрес лёгиз шуыны луоз. Выявить карыны удмурт блогеръёсты, вань-а соос милям сыӵе, дасесь-а соос удмурт кылын вӧлмытыны информация отын, интернетын шуыса. Вот со вал самой нырысетӥ целез. И, конечно, ми сыӵе нылъёсты шедьтӥм, вань сыӵе нылъёсмы асьмелэн, оказывается, туж трос сыӵе нылъёс. Тэн проект уг йылпумъяськы, матысь дыре ини интернетын онлайн амалъя тодмо удмурт нылкышноосын пумиськылонъёс радъяськозы. Нош «Сизьыл» нимысьтыз команда ёросъёсын пумиськылонъёс ортчытъялоз. Татьяна Трофимова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Нош удмурт кырӟанъя «Элькуновидение 2019» вожвылъяськонлы кутскон сётӥзы. Конкурсэ пыриськыны ӧтёнъёс вань каръёсы но ёросъёсы келямын ини. Отысь куриськонъёсты басьтон 30-тӥ куарусёнозь кыстӥськоз. Коньывуон толэзьлэн нырысетӥ шутэтскон нуналъёсаз «Элькуновидениелэн» быръён люкетэз ортчоз. Со пыр потэмъёс асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс сцена вылын возьматозы 19-тӥ коньывуонэ. Конкурслэн валтӥсь куронъёсыз ӧз воштӥське. Котькуд ёросысь но карысь «Элькуновидение» пыриськыны быгатэ одӥг гинэ кырӟась яке коллектив. Со быдэстыны кулэ ас ёросысьтыз ик авторъёслэсь гожтэм-кылдытэм кырӟанзэс. Вормисьёсты быръён азьвыл аръёсы сямен ик мыноз кык люкетэн. Нырысетӥез со концерт люкетэ 19-тӥ коньывуонэ, но йылпумъян люкетэз ортчоз меӵак телеэфирын. Котьку сямен со ортче Элькунмылэн кунлык басьтон нуналаз, 4-тӥ шуркынмонэ. Нош 5-тӥ гудырикошконэ Россилэн огазеям командаезлэн Сочиын тренировкаосыз кутскозы, соос 20 нунал кыстӥськозы. Отчы дасяське улосчимы, спортъя сӥё-дано мастер Влад Лекомцев но. Ӵош ужан эшъёсмы пумиськылӥзы соин кошкон азяз. Верам ке, спортсменъёс, уката ик куасэн нискыласьёс, гужем ял каро шуыса, туж зол янгышалом. Дуннелэн сизьым пол чемпионэз, Паралимпи шудонъёслэн чемпионзы Влад Лекомцев куартолэзьысен выль сямен тренировкаос ортчытъяны кутскиз. Дуннелэн чемпионэныз Максим Вылегжанинэн ӵош. Мыным туж кельше, мон шӧдӥсько, кыӵе солэн отношениез мон борды, к своему делу, шуод-а, мар-а. Вот, и со туж самый бадӟым уровеньын, и тренировкаос но ваньмыз солэн лэсьтэмын по плану, ваньмыз поэтапно, и мон малпасько, что туж ваньмыз умой луоз та сезонын и быгато возьматыны бадӟым результат. Нырысь дышымтэ сярысь туж секыт вал, шуэ Влад. Кыстӥськисько со сьӧры, бурдъя мылкыдэз, нош ужаммылэсь пайдазэ шӧдӥсько ни, ватса спортсмен. Али тросгес дырзэ Влад тренажёр залын ортчытэ. И татын, конечно же, ужаськом али, ну, туж бадӟым весъёсын, со куать пол, куать повторение и ньыль подход. Вот, и татын ужаськом силовой уж. И, конечно же, со кыӵе но подводящие упражнениос, техника, станок, тренажёр лыжный, вот, и туннэ тӥни сыӵе тренировка. Влад Лекомцевлэн шумпоттытӥсь иворез но вань: со калык куспо ӵошатсконъёсы пыриськыны лэземын. Тодады вайто, куинь ар талэсь азьло допинген валантэмъёс кылдэмен, кунысьтымы мукет кужмо спортсменъёсын ӵош Влад бадӟым ӵошатсконъёсысь палэнтэмын вал. Табере солэн нимыз зэматэмын. Но дунне кубоклэн нырысетӥ этапозяз, со толсуре ортчоз, Влад кык допинг пробаос пыр потыны кулэ луоз на. Нош вуоно арняысен спортсмен Россилэн огазеям командаеныз ӵош Сочиын тренировкаосын луоз. Бертэм бераз шаерамы ортчись стартъёсы кужымзэ эскерон вылысь пыриськыны малпа. Борис Петров, Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Нош таин туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.